Iyolah jo, sairiang malam jo barabah, barabah basarang di rumpun buluah, sairiang salam nan jo sambah, sambah disusun jari nan sapuluah. Nibuang jo pangka kami tarah, sapek ketek mudah dijambo, ujuang jo pangka kami sambah, tapek kapado rombongan hadirin dunsanak kasadonyo. Iyo, dalam rangka acara baralek, iyo. Antah katiko ko nan elok, sadang ka rancak, bungo ka kambang, jalo taserak, ikan tibo. Kini lah tibo bana dek wakatunyo jo. Apo tu, Mak Ipong? Dulu supiak surang, kini lah baduo. Iyo, iyo. Pandai-pandailah iduik barumah tanggo. Iduik barumah tanggo ko bukannyo murah. Banyak. Banyak rintangan yang akan dilalui. Mukasuiknyo apo? Nyampang ado pihak katigonyo sampai didangakan. Oh, iyo, iyo, iyo. Iko yang manjadi asong pitanah yang akan mamacahkan rumah tanggo. Batua sakali. Bakacik urang Minang jo. Yep. Bukan tabek sabarang tabek, tabek banamo tabek gadang, bukan alek sabarang alek, ko tando urang Minang baralek gadang. Batua sakali, Mak Ipong. Dan juga terima kasih buat putra bungsu untuk mengiring kita pada siang hari ini jo. Menjelang masuknya waktu sholat zuhur, kita hoyak kita agak ciek dulu. Iya, betul. Iya, untuk para undangan yang berbahagia, selamat datang, selamat mencicipi hidangan telah disediakan oleh tuan rumah. Sebagai tando ado awak di siko. Ah, iya, awak ibu dulu yang sadang masak dulu. Iyo, dunsanak awak, uda-uda yang sadang menanti tamunyo. Iya. Yang masak di dapua lah, kan? Iyo, di dapua, di Nampak deh dah. Pokok kan terang di belakang. Iyalah. Iya. Betul, betul. Oke, Jo. Yo. Kita minggirkan dulu, kita hibur dulu dunsanak awak yang lah tibo. Selamat mencicipi hidangan. Sebuah tembang berjudul Kantuik Bunyi Biola. Condong jo mato, bakato urang ka nan rancak. Iyo. Condong salero, iyolah nan ka nan lama. Baitulah ragam biduik zaman dulunyo. Usahlah maopek, janlah mancaraco. Hei, ha, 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 ha. Hei! Jikok nan lain, iyolah timbun nan puji. Jikok nan tido, iyolah timbun nan kato. Baitulah ragam hiduik zaman kini ko. Baa, Mak Ipong? Biola pitih nan paguno. Hei! Kok tumbuah elok potong badan. Sando jo puji basasalahan. Iyo, batua jo. Kantuik bunyi biola, kok agak barelaksa. Kok caruik babunyi gandang India. Sungguah pun mambuek noda, lah sampai malam bapaga. Dek urang iyo balengakan saja. Mak Ipong. Nyampang kok buruak untuak badan. Kasadonyo balantek angan. Mangeceknyo kanai dawa, basiwannyo kanai sampah. Sindao dikatokan kurang aja. Sungguah pun mambuek noda, lah sampai malompek paga. Dek ujuangnyo jaleh yo babala-bala. Mak Ipong. Apo tu, Jo? Pergi jemput dulu, Ibu. Babayo Mak Ipong, yo. Ibu yang nak nampak tapi bunyi baik, yo. Iko keyboard zaman kini, Mak Jo. Zaman now gitu. Nyo ndak nampak, tapi hati yang nampak. Oh, iyo. Main biola, Jo. Jikok nan lain, iyolah timbunan puji. Jikok nan tidok, iyolah timbunan kato. Baitulah ragam iduik zaman dulunyo. Iyolah pipiang nan paguno. Untuak elok, untuak badan. Tanyo puji pasal salah. Iyo doh. Kok kajuik bunyi biola, kok angok barelaksa, kok cari pamuji gandang India. Sungguahpun mambuek noda, lah sampai malompek paga. Di urang iyo balengakan saja. Malepo. Nyampang ko buruak engkau bagah. Kasadonyo balantek angan. Mangeceknyo kanai dawa, basiunnyo kanai sampah. Sindao dikatokan kurang aja. Sungguahpun mambuek noda, lah sampai malompek paga. Ujuangnyo yo jaleh babala-bala. Ujuangnyo yo jaleh babala-bala. Akhirnyo adek kito nan lah tingga. Andek ulah pangaruah budaya dari lua. Waspadalah, waspadalah. Kejahatan itu bukan terjadi karena dunia. Karano ado kesempatan. Apo tu? Ya, amehnyo tu ya. Bersingkok kan? Iya. Iya, di siang hari yang berbahagia ko, antah kutiko ko nan elok, antah wakatu ko nan baiak, sadangnyo rancak bungo kambang, jalo taserak ikan tibo, kini lah tibo bana di wakatunyo. Apo tu, Malepo? Dulu supiak surang, kini lah baduo. Iyo, iyo, iyo. Pandai-pandailah hiduik berumah tanggo. Dari ketek anak digadangkan, rangik saikua balau ka anjuak, aia mato anak digadangkan, kini anak surang lah baduo. Iyo, batua sakali. Jan lupo jo mandeh kanduang, nak. Iya, itu pasan mandeh. Iya. Buat marapulai Oji dan Anin, salamaik manampuah iduik baru. Semoga langgeng sampai Awak doakan sampai ka anak cucu dan dunia akhirat. Iya. Dan berkah dengan anak soleh dan soleha tentunya. Iya, banyak urang kegiatan kini banyak, hari Senin, hari Selasa, hari Rabu, hari Kamis, hari Jumaik banyak. Kini hari baralek, hari apo jo? Kini hari baralek awak, ndak tantu mau jari kini, bodoh. Mau lupo jari kini, bodoh. Hari sudah tahu. Iya. Emang kini hari apo marapulai? Hari Rabu kan? Kapatang hari Rabu, kini hari Kamis. Itu Jumaik kami. Ah, Jumaik, Jumaik dulu lah itu, capek nah hari Jumaik. Iya, oke, iya. Sobat Tumbang, kegiatan harian. Iya, kalau di Jakarta ado namonyo menghitung hari. Hari Senin, hari Selasa, hari Rabu, hari Kamis, hari Jumaik, hari Sabtu, hari Minggu. Kalau di siko namonyo? Kita menghitung hari. Menghitung hari. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumaik sampai Sabtu, Minggu. Sabtu, Minggu, iya. Iya. Tapi kalau urang karajo di kantua tu paguno sampai Sabtu. Hari Minggu baru libur. Kalau awak sampai nyo, awak mancari pitih. Iya, tiap hari cari pitih. Tiap hari cari pitih. Sobat Tumbang berjudul Kegiatan Harian. Manajer Putra Bungsu. Hei, hei, ha. Yo. Woo, yeah. Tepuk tangan saketek anak ayah dan ibu. Ayah dari mana anak ayah dan ibu? Iya. Anak ayah dan ibu sadolanyo. Oh iyo, jadi anak dari ayah dan ibu. Iya, kalau ado ayah dan ibu, baa caronyo? Iyo, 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 iyo. Oke, bang, berbahagia siang hari nangko. Rami urang nan tibo, Malepo. Ado nan gadang, ado nan tuo, ado nan mudo, ado nan anak, ado nan ketek, ado nan panjang, ado nan bulek. Sado langkok sadonyo. Langkok sado lah, Malepo. Iyo, di hari yang baiak ko. Hari baiak katiko elok. Iyo. Sadangnyo rancak bungo kambang, jalo taserak ikan tibo kecek urang. Kini lah tibo bana dek wakatunyo. Dulu caliaklah supiak. Dulu supiak surang, kini lah baduo. Batua. Iyo. Sanang hati induak jo ayah sarato sarato urang kampuang kasadonyo mancaliak anak kini lah basandiang baduo, yo. Iko namonyo urang Minang baralek gadang, Malepo. Iyo. Caliak dek Malepo. Kalau urang Minang baralek gadang ka Mak Lepoh, beko ado tari piriangnyo, ado tari pasambahannyo. Ado tari panyambutan marapulainyo, anak daronyo. Ado main talempongnyo bagai. Iyo, itu urang Minang tadi. Patang. Hah? Patang. Alah siap. Alah salasai. Alah salasai. Iyo. Oke, Jo, karano marapulai ka jadi sumando di ranah Minang. Betul. Sumando tu banyak macamnyo, Jo. Di ranah Minang tu kalau ndak salah ambo ado lapan macam sumando. Ndak? Ampek. Tigo, ah? Kacang miang, langau ijo, lapeh buruak, sumando niniak mamak, ampek. Ado tigo lai. Apo tu? Ado ampek lai salah. Sumando manyumando, sumando Sungai Landie, sumando jaman now, sumando pelakor. Ado lo tu, ya? Ado. Cubo tarang ciek sumando Sungai Landie. Sumando Sungai Landie tu, sawah abih tajua karambia. Oh. Sumando yang suko manggadai-gadaikan pusako tinggi. Oh, gitu. Tamak gitu, ya? Iyo. Tamak, ya. Itu jan dipakai. Ah, sumando manyumando. Sumando manyumando. Sumando yang suko manggado-gado jando. Oh, itu lah samo aja pelakor tu mah. Iyo. Iyo. Kalau ciek lai sumando jaman now. Jaman now. Iyo. Ah, iko sumando ko tahu jo teknologi. Teknologi. Wah, tahu rantiang ka manyucuak, tahu dahan ka manimpok. Oh, gitu. Sumando niniak mamak mano? Iyo, ampia samo yang tadi tu dulu. Pandai mangaji, rajin sumbayang gitu. Rajin sumbayang, santun ka nan ketek, taat ka agamo. Wah, kalau paku kacang balimbiang. Tampuruang lenggak-lenggokkan. Anak dipangku kamanakan bimbiang. Urang kampuang dipacuekkan. Kok dipacuekkan? Dipatenggangkan. Urang kampuang dipatenggangkan. Sembarang sabuik, ya. Itu nan manjadi urang sumando di ranah Minang. Iyo, iyo. Nan ketek disayangi, samo gadang lawan baiyo, nan tuo dihormati, nampak cewek dipabini. Nampak cewek dipabini. Nampak cewek dijagoi. Dijagoi. Masa nampak cewek dipabini, sadoalah, beko. Tapi marapulai awak kini manjadi sumando niniak mamak. Ka pai tampek batanyo, ka pulang bakeh babarito. Tarakhir caliak apo tu? Sabuah tembang berjudul Nasib Sumando Tingga jo Mintuo. Jo nasib sumando, macam-macam bantuaknyo. Do sumando kacang miang, do lapiak buruak, sumando manyumando, sumando Sungai Landie. Tapi nan dicari sumando niniak mamak. Hei. Tuo berang-berang, anak disayang-sayang, jikok ka lambek pulang, dek mano ka langkah. Tuo berang-berang, anak disayang-sayang, disabuik urang. Mintuo berang-berang, anak disayang-sayang, jikok den talambek pulang. Sumando disabuik urang. Urang sumando disabuik urang. Mantap, Mak Lepoh. Urang sumando. Gilo bakaruah arang. Aha. Hei. Nyampang ado den nan sakik, kapalo batambah panik, tambah bedo, tambah rumik. Urang sumando tasabuik. Nyampang ado den nan sakik, kapalo batambah panik, tambah bedo, tambah rumik. Urang sumando tasabuik. Urang sumando, yo nan tasabuik. Urang sumando. Licin sarupo baluik. Hei! Mak Lepoh. Cuy ko nasib sumando, ado baiak deh yo buruaknyo, ulah saganang ka mintuo, nampak di muko nyo elok sajo. Iyo, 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 iyo. Hei. Iyo. Ajolah tu. Di dalam rumah tanggo, ado susah sanang, makanlah talang biaso. Nampak di muko nyo elok juo, nampak di muko ondeh nyo elok juo. Mintuo berang-berang, anak disayang-sayang, jikok den talambek pulang, sumando disabuik urang. Mintuo berang-berang, anak disayang-sayang, jikok den talambek pulang, sumando disabuik urang. Urang sumando disabuik urang. Patah sakali, Mak Lepoh. Urang sumando. Nan gadang pinggang. Hei! Hei! Nyampang ado den nan sakik, kapalo batambah panik, tambah bedo, tambah rumik. Urang sumando tasabuik. Nyampang ado dek nan sakik, kapalo batambah panik, tambah bedo, tambah rumik. Urang sumando tasabuik. Urang sumando, iyo nan tasabuik. Urang sumando. Nan panjang jangguik. Hei! Jo iko nasib sumando, ado baiak dek yo buruaknyo, ulek sagan kami tuo, nampak di muko nyo elok sajo. Hei! Di dalam rumah tanggo, ado susah sanangnyo, makan talambek biaso, nampak di muko nyo elok sajo. Nampak di muko onde nyo elok sajo. Nampak di muko lah rami urang kini nan tibo. Ado pulo dek Mak Lepo nan tibo urang sumando. Ado nan tuo, nan mudo, nan jando-jando tibo. Ya. Langkok sadonyo jo. Iyo, iyo, batua sakali, Mak Lepo. Dari nan gadang, nan gadih, sarato jo nan Pokoknyo langkok. Pokoknyo langkok sadoalahnyo, Mak Lepo. Iyo. Ado nan galak, ado tamano, ado juo mamacik muncuang. Muncuang tu, mamacik muncuang tu malap makan. Iyo. Atau malampok karano nyo galak gitu. Iyo. Oke, Jo. Selamat siang dulu para undangan berbahagia. Iya, dan selamat datang dulu buat hadirin yang baru hadir. Iya. Dan selamat menikmati santap siangnya di sini ya. Iya, selamat makan. Makan. Jangan selamat mencicipi. Kau mencicipi saketek. Cicipi saketek sajo. Iya. Banyak-banyak nambah. Banyak-banyak nambah tu. Iya. Yang penting banyak makan. Banyak. Hati tuan rumah sanang. Banyak makan, pasti kita sehat. Pasti sehat, ya. Iya. Kalau kurang makan? Kita kurang sehat. Mens sano in corpore sano. Artinya? Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Iya, berarti Mak Lepo tu pintar ya. Iya. Pintar istilah-istilah asing tu ya. Oke, Jo, kita kembali dulu kepada MC, kata. Ya, selaku juara tengah medan, atau Mak Lepo bersama Ah, beko. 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 Ada sesi berikutnya. Atau tidak. Kita minum lagi, atau rokok sabatang. Oh, gitu. Terus kakak satu lagi tu kapan ditampilkan? Iya, beko jadi yo. Oh, jadi, beko jadi yo. Aman tu? Iya, jadi. Oke, kembali dulu pada putra bungsu, kepada TKO. Tukang apa? Tukang otak. TKS? Tukang sorak-sorak. Oh, gitu. Bersama Mister Iko. Sabab tembang, karano urang Minang ko suko manggaleh. Manggaleh tu? Manggalehnyo banyak, Jo. Ado manggaleh ketek-ketek, ado manggaleh bangunan, ado manggaleh sayua. Jadi urang Minang tu langkok sado manggaleh. Ado manggaleh masin-masin sarupo tuan rumah. Iya. Ado pulo urang-urang awak ko manggalehnyo pakai ruko. Pakai, ah? Baruko. Iyo, itu kalabihan urang awak, beda urang rumah awak. Urang Minang tu kayo salangkah dari urang Cino. Kenapa begitu? Contohnyo di Padang. Contohnyo di Padang. Salangkah dari kadai urang Cino tu, urang awak manggaleh lontong pagi-pagi. Berarti kan beko lah jam 9 labiah ko, tutuik lah. Lontongnyo tutuik, urang Cino buka. Iya, iya. Berarti kayo salangkah dari urang Cino, ya. Ambo kadang pagi-pagi kan acok jalan situ tu. Iya. Kiro urang awak manggaleh lontong tu. Beko lah jam 9 beko, baru kadai urang Cino buka, nyo tutuik lo lontongnyo. Yo, mungkin di Mak Lepo acok ka Cino mungkin, tu tahu lah. Iyo, iya. Ambo kalau marantau cak ndak sasabuik jo. Kama? Ambo dunia ambo jelajahi. Ma dunia. Ambo satahu ambo urang Minang ko marantaunyo se-Indonesia sajo nyo, Jakarta, Batam. Iko jalan salah-salah ketek urangnyo dunia ambo jelajahi. Kama-kama sajo. Japang, India, Arabia, Cino, Korea. Hong Kong, Korea. Hei. Argentina. Argentina. Libya. Libya, Afrika. Pakistan. Pakistan dan pesisir selatan. Tampiah tu mah. Iyo, tu dakek tu. Iyo. Iyo, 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 iyo. Oke, satu tembang berjudul Manggaleh Masuak Kampuang. Kita manggaleh, Jo. Iyo, batua. Masuak kampuang, pulang kampuang. Itulah karajo awak baduo. Iyo. Hei. Selamat sore. Dayo Mak Lepo. Tahu, tahu, tahu. Aha. Tempe jo toge. Pagi-pagi denai, pai manggaleh. Ibu etek uni, hei, sarato one, marilah kamari, balilah lakeh. Eh, ado sayua bayam. Eh, ado sayua lalidi. Patai nan jo jari. Ado pulo pucuak ubi. Ai, taruang ado pulo. Oh, timun tambah sato. Ado lah kacang panjang. Hei, ado pulo pario. Iyo, langkok sadonyo manggaleh jo. Hei! Dayuang, dayuang, sapeda den dayuang, masuak kampuang, kalua kampuang, jikok nasib lai baruntuang, iyo hari dapek manabuang. Binguang, binguang, datangnyo paneh, sayua layua panduah maleleh. Jikok ka pulang, hati den cameh, pitih sayuik pambali bae. Hei! Aden manggaleh di pagi hari, mancari makanan sasuok nasi. Kok lai manjangok untuangnyo acok rugi, kok malang nasib balagai indak barugi. Usahlah kawan marato juo, indak lah bara urang balanjo. Soal sakik itu biaso. Alah diatur dek Nan Kuaso. Hei! Ya, gitu. Ha, manggaleh jo. Hei, manggaleh masuak kampuang. Masuak kampuang, kalua kampuang, yo. Manggaleh sajo. Tahu, tahu, tahu. Aha. Tempe jo toge. Pagi-pagi den pai manggaleh. Ibu etek uni, hei, sarato one. Marilah kamari, balilah lakeh. Eh, ado lah sayua bayam. Ado sayua lalidi. Patai nan jo jariang. Ado pulo pucuak ubi. Eh, taruang ado pulo. Oh, timun tambah sato. Ado kacang panjang. Ado pulo pario. Hehe. Dayuang, dayuang, dayuang. Sapeda den dayuang. Masuak kampuang, kalua kampuang. Jikok nasib lai baruntuang, iyo hari ai dapek manabuang. Binguang, binguang, datangnyo paneh, sayua layua panduah maleleh. Jikok ka pulang, hati den cameh, pitih sayuik pambali bae. Dayuang, dayuang, sapeda lah den dayuang. Oh, indak didayuang, awak mungkin indak baruntuang. Dayuang lah dayuang, dayuang. Kito badayuang ka Pakan Baru. Kalau indak didayuang, beko ajo ndak banyak lucu. Dayuang didayuang, dayuang. Kito dayuang ka Sungai Rumbai. Kalau rayo lah dayuang, beko rayo lah acok takulai. Dayuang lah dayuang, dayuang. Uni tu lah galak-galak. Kalau uni lah galak, beko uni serak. Dayuang lah dayuang, dayuang. Dayuang ka Kota Padang. Kalau awak mandayuang, paruik awak batambah lapa. Dayuang, dayuang, dayuang. Ai dayuang ka Batu Sangka. Kalau urang rumah mandayuang, beko awak lah kanai tampa. Dayuang, dayuang, dayuang. Dayuang ka Bukittinggi. Kalau awak mandayuang, sabanta lai tibo aia kopi. Ada-ada je malepon, Pak. Dayuang, dayuang kito Singkarak. Lah panek dek manyanyi, paruik awak batambah litak. Dayuang, dayuang, dayuang. Dayuang di Payokumbuah. Alah panek kito mandayuang. Untuang-untuang lai batambuah. Dayuang, dayuang, dayuang. Dayuang ka Batang Sikek. Mak Lepoh kini lah binguang. Awak imbauan Tina Kamek. Oke. Iya, silakan buat Tina Kamek di sini. Iya. Iko rumah ambo dari Cino. Namo bara ko? Ino Hong Kong. Namonyo? Indo Hong Kong. Apa tu? Amak jando, apak bencong. Satu batu berjudul Uda Sweety. Iya, Mak Lepoh. Uda Sweety, saketek se. Ihi. Ha. Lah pandai dek goyang. Nyo samo jo goyang. Hei. Ha. Asik. Wuh. Wuh. Yeah, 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 yeah. Goyang pinggul. Asik. Jangan dedek, deh. Ketek suaro ko. Dedek, Bang Ipong. Iya. Oi uda, banyak gaya. Baa tu? Badan ketek gadang sarawa. Sarawa? Caliak bana. Muncuang uda manganga. Usahlah tebar pesona. Oi honey, manis sweetie, I love you bertubi-tubi. Adiak basamayam di dalam hati. Cinto uda onde kini kan sampai mati. Janlah marayu, janlah manggoda. Iyo. Den indak labiah kabake uda. Den lah tahu, iyo, siapo uda. Uda lalaki buaya. Ah, den jan salah. Den iko gagah, sakali manggoda hati malengah. Tapi den iko nan punyo prinsip, sakali mangaja tetap mangaja. Oh, ha, yo. Oh, ha. He, he. Bakirolah dah. Kama tu? Ah, bakirolah dah lai. Ha. Kita goyang dangdut apa nih, ya? Ya. Goyang dangdut? Goyang dangdutnya ka muko. Ha. Cari kuda, ya. Sip. Ha, ha. Lai pandai kiranya. Pandai. Yang satu tak pandai tadi. Iya. Kira saketek-saketek tapi pandai juo, eh. Dah baik. Goyang dangdut, ya, Malepon? Hah? Pinggulnya? Kalau Malepon lain lo goyangnyo. Ah, batu. Uda. Denai setia kapado adinda, adinda tak akan kecewa. Uda panduto lah banyak cewek jadi korbannyo. Wah. Asik. Wah, jadi adik korbannyo, adik salah caliak mah. Ha, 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 ha. Hey, yeah. Ho, ho, ha, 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 ha. Adiak lah, adiak. Ah, udah lah. Iyo. Dasar uda ko, iyo, mato buayo, kalau mato kaia tajam unjuangnyo. Eh, janlah mancacek, eh, janlah maupek, iduang adiak beko batambah pesek. Ma pesek iduang adiak dah? Hah? Dah pesek tu aja dah. Bakecek urang tuo-tuo. Nak urang di Pasang, Sungai Lansek. Kami di anak mudo-mudo. Memang iduang adiak pesek. Tapi udah jatuh cinta. Eh. Kita goyang dangdut ya. Goyang dangdut lagi, Bang. Ka mana lai? Hei, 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 hei. Ah, ah, ha, ha, ha. Lai pandai dek goyang dangdut, eh? Oh, lai lah. Kecek udah pada pandai tadi. Kalah udah goyang dangdut. Jangan dedek ya. Denai setia kapado adinda, adinda tak akan kecewa. Ndak picayo, uda panduto, lah banyak cewek jadi korban. Di ma dia nampak cewek jadi korban? Di ma? Banyak dia nampak dah. Di situ, di tangga sebelah, uda model itu juo. Nah, cewek nan gapuak tu? Iyo. Adiak salah caliak tu, mah. Iyo. Inyo kebetulan sadang lalu samo jo uda. Oh, gitu ya, Dan? Adiak murah bana ngecek, ngecek urang. Hei. Tak boleh ngecek urang doh. Dasar uda ko mato buayo, iyo, kalau mato kaia tajam unjuangnyo. Eh, janlah mancacek, eh, janlah maupek, beko iduang adiak batambah. Ayo sudah. Pesek. Iya. Iyo aja tu mah. Ha, biarlah pesek, itulah tadi. Biarlah pesek, biarlah mancuang, yang penting hati. Iya. Yang penting hati. Asam di gunuang, garam di lauik, dalam tampuruang basoboknyo. Itu menandakan Urang kito tu ado duo. Iya. Ado mancuang, ado pesek. Ado panjang, ado bulek. Ado ketek, ado gadang. Iya. Ado siang, ado malam. Iya. Kasih dulu satu gitar dari album terbaru saya di sini dengan Cari Jodoh. Spesial buat Almi. Dan juga Geto, Ricky, thank you. Lah lamo bana mambujang, apak jo amak lah berang. Ka mano badan bakasiah sayang. Carikan jodoh tuan eh, untuak sahiduik samati. Lah bosan hiduik surang diri. Indak paralu kayo, rancaknyo nomor duo, nan penting agamo. Rajinnyo sumbayang, pandainyo mangaji, itu nan dicari. Tuhan tolong tunjuakkan, pinta nan badoakan, tolonglah jodohkan. Bantuak Romi dan Yuli, bahagia sampai mati, itu nan dicari. Lah lamo bana mambujang, apak jo amak lah berang. Ka mano badan bakasiah sayang. Woo! Putra Bungsu. Nan buruang sajo lai ado jodohnyo, di dalam sangka bamadu cinto. Amak saiyo ambo nan gagah ko, indaklah bisa untuak bacinto. Siang jo malam pangana manarawang, lalok jo guliang basaruang salai. Amak saiyo kain saruang salai, indak taganti salimuik tabang. Oi jodoh sayang, di manyo kini? Panek mancari, lamo mananti, lamo bana mambujang. Apak jo amak lah berang, ka mano badan bakasiah sayang. Woo! Nan buruang sajo lai ado jodohnyo, di dalam sangka bamadu cinto. Amak saiyo ambo nan gagah ko, indaklah bisa untuak bacinto. Siang jo malam pangana manarawang, lalok jo guliang basaruang salai. Amak saiyo kain saruang salai, indak taganti salimuik tabang. Oi jodoh sayang, di manyo kini? Panek mancari, lamo mananti, lamo bana mambujang. Apak jo amak lah berang, ka mano badan bakasiah sayang. Oke, satu gitar telah berlalu bersama saya sini dengan Cari Jodoh. Ya, spesial dulu buat yang masih belum babini di siko. Ya, yang alun babini, capek-capeklah babini. Ya. Ya, bersama Tina kami di sini dengan Acu Tak Acu. Woo! Goyang malebak, ajo lah, Toy. Hey! Woo! Asik. Kau acu, memang acu, cintamu acu. Memang Acu cintamu, Acu tak Acu. Kau Acu, memang Acu, seperti engkau tak butuh. Hey! Goyang ajo lah, Toy. Hey! Untuk apa cincin permata di hati yang patah kasih? Untuk apa kau ingkar cinta di hati yang patah, sayang? Jikalau begitu caramu, aku pun jadi ragu. Asli. Kau Acu, memang Acu, cintamu Acu tak Acu. Kau Acu, memang Acu, seperti engkau tak butuh. Kau pikir semua wanita mudah di matamu. Kau Acu, memang Acu, seperti engkau tak butuh. Oke lah, Mak Lepo, Acu. Alai. Oke, sabuah tembang berjudul Malang Lai. Lah. Wuh! Selamat sore, Sungai Rumbai. Wuh! Acara sore. Biar semangat, Bapak makan, yo. Hey. Balapo, manggaleh tak balapo, taniayo, taniayo, rugi taruih nan tibo, marasai, marasai, diri ko lah marasai, akhianyo badan ko lah bapetai-petai. Hei! Dek lah malang. Ajo! Karajo, karajo, bamacam lah den cubo, manggaleh, manggaleh, sampai manjua boto, tapi diri den ko indak barubah juo, tapi diri den ko indak barubah juo. Dek lah malang. Yeay! Woo! Yes! Putra Bungsu. Taserak tu. Oh, ayo. Hei! Sisiak apo nan dapek, buko apo nan tibo, iyo den kako karajo, taruih den gandeng taniayo, iyo den langkah karajo, indak ado manarimo, iyo malang lai, dek lah sansai. Woo! Yeah! Woo! Lain apo, Jo? Contoh apo? Oke, pacian. Alah patah sumangaik, karajo ndak barakaik, mungkin den lai ko bansaik, taruih sajo mularai. Iyo den kako karajo, indak ado manarimo. Iyo malang lai, dek lah sansai. Malepo. Hey. Woo. Ya, selamat sore buat semuanya, seluruh warga Sungai Rumbai. DJ Putra Bungsu. Ambo ndak malamo, di badan kini jajo. Iyo ndak barubah juo, marasai, marasai, badan ini lah rasai. Akhirnyo sagalo tak pernah tacapai. Deh lah malang. Karajo, karajo, babacamlah den cubo manggaleh, manggaleh. Sampai manjua boto, tapi diri den ko ndak barubah juo, tapi diri den ko ndak barubah juo. Deh lah malang. Oke, bangso. Digoyang baliak. Sisiak apo nan dapek, karajo ndak mau pek, iyo den kako karajo, sadonyo lah manggaretek, iyo den kako karajo, indak ado paedahnyo, iyo malang lai, deh lah sansai. Ajo lanjut. Ha! Alah patah sumangaik, karajo ndak baradaik. Mungkin den lai kok bansaik, iyo, taruih sajo mularai. Iyo den kako karajo, indak ado manarimo. Lai. Deh. Deh lah sansai. Hey! Iya. Iya. Tabaliak usus paruik ambo dek manyanyi santa ko jo. Baru ciek, baru tabaliak. Baru makan lah pindah-pindah urek paruik ambo. Dunsanak awak lempuih caliak Malepoh lai. Iyo. Lempuih caliak Malepoh, lempuih caliak Royola. Iyo, lempuih caliak, untuang-untuang Royola ko kito minta ka tuan rumah sampai malam dak nyo. Iyo. Beko lah, nak labiah saketek nyo, sakali main nyo Malepoh. Bisa nak acara tu mah. Iyo, bisa nak acara tu mah. Iyo. Biaso lah ni. Main ni siko dulu. Mabar kito. Oke, sobat tembang, judul Sikua Copak, Sikua Copak. Biaso taruih lagu mah. Biaso samangaik urang tu makan jo. Nak samangaik manyanyi jo. Ya, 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 ya. Iko cara so, cara balek ko. Cara so, cara balek. Cara balek. Gitarnya jalan tu. Yo, kita agiah samangaik stek. Makin sore, padi ko lah mulai masak. Cu, ha, cu, rangkang pat, ya, kita kaya. Hey! Manga buek pentas mereka. Awas. Hei! Sikua copak, sikua copai, ciek tacampak, ciek lapai. Kandek awak agak-agak, urang lain nan manyudah. Hei, andek awak pamiliah omek, tapiliah tabu baulek. Mancorah indak saketek, awak gadang di tampek baralek. Sikola alun sampai, Aha. Bacewek lah pandai. Hei, suko duduak di kadai, nampak ranggai basirawa hawai. Hei. Panjang pagi jo kota, Aha. Nan babaok onda basola. Iyo, jo. Indak malu ke urang, koco ndak namuah badan ndak sanang. Eh, hau. Sikua capak, sikua copai, ciek tacampak, ciek lapai. Adiak awak agak-agak, urang lain nan manyudahi. Eh. bagai manggatah juo. Liputan Malepo. Ha. Hei. Ajo latih. Kalau dapek babini surang, cinan pulo nak babini duo. Palakor. Nampak anak urang, takana dek anak awak. Nampaklah bini urang, alah lupo jo bini awak. Lapor apa itu? Salero samo jo nago, tantu ulek lah maluluah ayam. Napasunyo nan magilo, bapasuang jo mutahan jantan. Wuh! Hei! Sikua copak, sikua copai, ciek tacampak, ciek lapai. Dek awak agak ka agak, urang lain nan manyudai. Dek awak pamiliah omek, tapiliah tabubah ulek. Saketek, tapi ciek jo ndak mandapek. Alun sampai, bacewek alah pandai. Suko duduak di kadai, nan panak gadiah di awai-awai. Ampa jojang pagi jo patang, ha, tambah bao ondor basolang. Indak balu ka makeh urang, panek banyanyi, opi ndak datang-datang. Siko copak, siko copai, ciek tacampak, ciek lapai. Dek awak agak ka agak, urang lain nan manyudai. Minggu ni goyang. Oh, bayo goyang ajo, siap lalok. Bayo goyang. Jago lalok tu, langsung cak goyang, eh. Susah buat pi, pi. Malepo. Mancongkek katiko mudo, sampai lah gaek manggatah juo. Hei, ha. Hei, hei. Ajo lah tu. Kalau tapi babini surang, sinan pulo nak babini duo. Hei. Nampak anak urang, takana jo anak awak. Nampak anak gadih urang, barasolah bini awak. Perasaan. Salero samo jo nago, cando ulek lah maluluah ayam. Napasunyo nan magilo, bapasuang jo urang hutan. Wuh! Hei! Siko copak, siko copai, ciek tacampak, ciek lapai. Dek awak agak ka agak, urang lain nan manyudah. Yeah. Yeah. Kita goyang lagi, bro. Nomor yang Anda tuju sedang. Iya. Tabaliak usus ambo dek wayang, Mak. Trio Macan Bali Minyak, tapuak tangan saketek dunsanak. Ondeh, ciek, duo, tigo, barampek urang tapuak tangannyo. Iya. Nan ciek lah sadang manyuok nasi tu, iya, Mak, acara kami nyambut tapuak tangan, iya. Kalau nak tapuak tangan. Gadang pahalonyo tapuak tangan samo-samo tu pado tapuak tangan sorang-sorang. Nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif. Sabar dulu. Kalau indak namuah tapuak tangan, tapuak kawan sabalah. Bacakak dah urang. Iya, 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 iya. Semuanya. Hei! Banyak urang iko, ah. Capek kasih kau, Bang. Goyang, yo. Ha, hei, hei, ha. Eh, ha. Wuh. Wuh. Hei. Yeah. Banyak Pak Haji. Semuanya, Pak Haji, banyak Pak Haji. Pak Haji, banyak Pak Haji. Goyang, Pak Haji. Kita goyang tina kami. Iya. Seluruhnya, Ami. Hei. Pak Haji. Ajo, ajo, pi, Pak Haji, jo. Iyo, jadi, Malepo. Hei. Pak. Pak. Apa sibuk tu dulu? Oh, sungguh engkau cantik jelita. Hei. Laila kekasihku. Babayo Laila pakai kacamata. Penyejuk dalam jiwa, kau penawar hatiku. Dirimu diciptakan hanya untuk dirimu. Berkorban, berkorban ku rela. Tuhan jua yang menentukan. Berkorban, berkorban. jauah sadolah pacak gue tu. Ha. Hei. Cahaya di matamu begitu mempesona, membangkitkan gairah. Semakin lama ku pandang, semakin menggebu. Rasa kasih sayangku siang malam selalu aku berdoa, semoga kau Laila jadi milikku. Oh, andainya dapat terlaksana. Apa yo Laila, Mak Lepong? Laila di sisiku, betapa bahagia ku bersanding denganmu, duduk di singgasana bagai ratu dan raja. Hey! Berkorban, berkorban ku rela, Tuhan jua yang menentukan. Berkorban, berkorban ku rela, Tuhan jua yang menentukan. Yeah. Hey! Macam urang itu. Ndak ado goyang dulu, waduh, so goyang tu. Kateh beta sama. Cahaya di matamu begitu mempesona, membangkitkan gairah. Makin aku rasa kau semakin bertambah besar kasih sayangku, siang malam selalu aku berdoa, semoga kau Laila jadi kasihku. Oh, andainya dapat terlaksana, Laila di sisiku, betapa bahagia ku bersanding denganmu, duduk di singgasana bagai ratu dan raja. Berkorban, berkorban ku rela, Tuhan jua yang menentukan. Berkorban, berkorban ku rela, Tuhan jua yang menentukan. Ike Laila, oi Laila, ko papayo goyangnyo, oi Laila, ko pakai kacamato kudo, Laila, ko papayo goyangnyo, walaupun bagoyang. Hey! Laila. Papayo goyang Laila. Iyo, baa dunsanak kasadoalahnyo tuan rumah, terutama Mak Lepoh. Basiang Laila ko kacamato dari rumah. Wah. Iyo. Untuang ndak kacamato kudo. Oh, ba Laila, itu Laila dari Malaysia. Malaysia, ya. Ha. Laila tawa betul sangat lah, kaca spek you sangat betul, ya. Laila duduk dekat mana, Malaysia? Ya, dia duduk dekat Kuching, pindah dekat Kuching, ke Pahang? Dekat ayam. Dekat ayam. Okey, dua tiga kucing berlari.